Mũsyaĩĩsya mwendwa, karibu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Mercy Kitaka. Ũla ũkũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Seneta Maanzo kũtũla mũtĩ koti kwa kũema kwĩthukĩĩsya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nthĩnĩ wa ĩkoani ya Portland. Mũyumbe wa Mwala Vincent Kawaya kũkũlya atongoi ala asakũe na ala olote mathũkũme kwa nzĩa ya umĩlu. Mũyumbe wa Yatta Robert Basil kwenda President Ruto atheesye ngalama ya mĩkalĩle ene nthĩ maeke kũvinyĩĩkĩka. Na kyama kya kũtetea mavata ma alimũ ma ECDE nĩkĩũthi kotinĩ kũleana na kũtilwa mĩsaala kwa alimũ aa. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũkwatĩanĩe kwĩsĩla nzĩa ya Facebook nĩ Mũtongoi TV, page yakwa nĩ Mercy Kitaka. Twĩambĩĩa maũvoo maitũ kuma kauntinĩ ya Makueni, vala seneta wa kaunti ya Makueni Daniel Maanzo nĩwaweta kana koti nĩneekie mavĩtyo wa kũema kwĩthukĩĩsya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nthĩnĩ wa ĩkoani yĩla yĩnakonasya kĩtheka kya Portland kĩla kĩ sub-kauntinĩ ya Mavoko. Maanzo aweta kana maũndũ ma itheka me ungu wa kaunti na nzama ya itheka Kenya, na kwoou koti ũnaĩle kwĩthukĩĩsya ĩkoani ya kaunti ya Masakũ na kumya ũtwi kũendany'a na mĩao, ĩndĩ ti kũlea ĩkoani yoo. Maanzo aneena kĩĩ kavindanĩ kala ekũya ngalĩkonĩ sya Kola nthĩnĩ wa kyathĩ kya mboya sya mathiko kanisanĩ wa Katoleki wa Saint Mary's. Livoti yake Caleb Kyalo. Kyathĩnĩ kya mboya sya mathiko kĩla kyeethĩwa kũũya Kola kanisanĩ wa Saint Mary's, seneta wa vaa Makueni Daniel Kitonga wa Maanzo nĩwaweta kana kĩko kĩla kĩneethĩiwe Mavoko nĩ kĩko kĩtaneatĩĩa mĩao, akĩweta kana koti ndĩkaa ũtwi ĩtambĩte kwĩthukĩĩsya ngalĩko syonthe. Nasya kana kĩko kĩla kĩneekĩkie vaa Ũkamba nĩ kĩko kĩtaneatĩĩa justice. Koti, nyie ta nĩ wakili, koti ndĩtusaa kuma katiba keũ kooka ĩtethukĩĩsye kĩla mũndũ. Nenda nengane mwanya kĩla mũndũ atangaasĩwe nesa akaikwĩyĩelesya. Andũ vaa nĩmanaũĩte mĩũnda, makaũĩa angĩ, na asu makaũĩa angĩ, na mũndũ ũtesĩ ekwatya title aithi kũkimĩwa. Twĩawa ithyĩ Mbivilia yasya twaa nũndũ wa kũlea kũmanya. Enda ũmanye atĩĩ, katika mĩao wĩawa buyer beware, ũithooa ĩsilye. Lakini kwĩ andũ avenani, ona nũkilĩte kanisa ũũ wa Katholeki, aĩ mũndũ aivenana kĩtheka esĩ nĩ kya kanisa. Na nĩwene vakĩtwe kanisa, na enda ũlũngya kanisa kĩthekanĩ. Andũ mailyĩ ũu. Kwondũ ũu kĩla kĩkĩkie vaa Mavoko nĩ kĩndũ kĩthũku mũno, na tũendeea na ũneena silikalĩ ĩtũngĩe andũ asu mĩũnda yoo. Maanzo nĩwaweta kana ona mĩao nĩwetete mbee mũndũ atanathooa kĩtheka no nginya akekwa ũkunĩkĩli, na ene nthĩ ala maũĩte itheka vaa Mavoko nĩmathianĩte itheka isu na kĩmĩao makanengwa title deed. Nĩwaweta kana ona kuma tene kĩtheka kĩĩ kyaĩ kya Akamba, kĩtananewa kambuni wa Portland kwondũ wa kwĩnza simiti. Maanzo nĩwaweta kana no nginya wĩananu wĩthĩwe. Kama shamba iko na title, kama vile Mavoko iko nayo, na kulikuwa mvurutano katika Portland na kaunti ya Machakos na wananchi, niseme ya kwamba huo mvurutano lazima uamuliwe kwa njia moja, lakini historia ni kwamba shamba ilikuwa ya Wakamba kabla Mwingereza kuichukua. Baada ya mkoloni kuondoka, hiyo shamba ikawekwa kwa Portland, ambao lengo yao kuu ilikuwa kutoa sementi. Wakishatoa sementi, shamba irudi kwa wananchi kupitia kwa kaunti. Kwa hivyo pale kuna makosa na lazima itatuliwe, na tuseme ya kwamba lazima kuwe na usawa. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Nake mũandĩki mũnene mũkwatanĩthya wa kyama kya UDA, ũla ĩngĩ nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwala, Vincent Musyoka Kawaya, nĩwakũlya atongoi ala asakũe na ala olote kũthũkũma kwa nzĩa ya umĩlu vala ene nthĩ matonya kũkwata visa mwaĩlu wa ũthũkũmi na kũtũmĩka kwa ilovia sya maendeeo sya silikalĩ. Aineena kyathĩnĩ kya mboya na mathiko ma David Malile kĩsionĩ kya Nzambanĩ kĩla kĩ Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, ala makwatiwe kana ala mevikĩtwe nĩ atongoi kĩvathũkany'o, Kawaya nĩwasya kana atongoi nĩmaĩlĩte kũthũkũma kwa nzĩa matonya kũkũlw'a makũlyo na makasũngĩa. Livoti yake Ken Mũlinge. Vincent Kawaya, ũla watongoesye atongoi angĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, vamwe mũyumbe wa Kibwezi East kauntinĩ ya Makueni Jessica Mbalu katĩ wa atongoi angĩ kĩvathũkany'o, nĩwathingĩlĩla vata wa atongoi kũũngama mwanyanĩ na kũthũkũma kwa ũw'o na umĩlu. Let us open our eyes, open our hands to receive the current opportunities ila twĩ nasyo. Na tũyunya mentality ya hard to play. Ũmũnthĩ silikalĩ yoyote ona ĩla ĩmanthawa nũũ, ona ve, kwa mfano ve mheshimiwa ũmwe nĩwasya vaa, yani, ndesũvana. Lakini let me tell you, andũ ala maĩ labda wandĩkĩtwe ovisi waku labda manakwĩsũvĩte ndo maandĩke. That is the truth. And therefore it is fair for us. Ona kwĩla wĩna ng'ombe yaku, ng'ombe ĩsu ĩnengawa kĩtothya. Na ng'ombe wamĩnenga kĩtothya, na ũnongelela kawathi kanini, ũnengaa thĩia yonthe. Lakini wĩthi kwonga, yani ng'ombe ũtanenga kĩtothya, ona ũtamĩnenga nyeki, no ithi ũmĩkama, yaĩlwa kũthela katolo kaku ngai ũvalũka kũya. Fred Muteti, mwene kĩvĩla wa nzama ya kũtongoesya maũndũ ma viasala syĩ mwanya va nthĩ ya Kenya ya Special Economic Zones, na akĩweta atongoi ma Ũkamba nĩ ta maĩle kũia mĩũngamo yoo ya syama ũtee na kũkwatana kwĩtya mĩlati mĩnene ya maendeeo ĩlembetanĩ kuma kũla kwĩ silikalĩ. Tũkwatĩanĩei, tũneene na silikalĩ ya William Ruto oke kũũ, eke maendeeo ala tũkwona ĩka kĩla vandũ. Maendeeo mekawa na negotiation. Twĩke negotiation sya ũtethya andũ sya maendeeo. Kwoou nĩnĩsĩ vaa, o ũndũ MCA maasya tũvulene, lakini twĩkatee andũ ũvũngũ, o ũvũngũ kĩla ĩvinda. Oyu vaa kyaw'o, twĩ na ũw'o vaa, ethĩwa ve candidate serious sya MP, no tũmesĩ. Twĩthwa serious Malile na Jessica Mbalu. Tyo nini? Ethĩwa sya ngavana, no tũmesĩ. Ethĩwa senator, no tũmesĩ. Ethĩwa sya ũsumbĩ, no twĩthaa twĩsĩ serious. Lakini andũ matũkwatĩsye kyaũ o ũvũngũ, kũtea ũvũngũ. Ngeka, ngeka, ĩndĩ syathengeea, maĩlea kwĩka. Kwoou twĩthei andũ ma kwasya oyu kwa nĩ ũndũ wa maendeeo. Ndawa ya syama, ya kĩvĩla ila syĩ vo, twĩkane nasyo vyũ. Andũ mamotetheka. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mũsomi na mũtaalamu wa maũndũ ma ũtongoi kuma Kibwezi East kauntinĩ ya Makueni, Doctor Maurice Wambua. Ayenda atongoi ma Ũkambanĩ ala me silikalĩnĩ kũete president Ũkambanĩ kũvanĩĩa na kwambĩĩsya mĩlati ya maendeeo ta malelũ ma lami ala maminĩte kũkwama, na masilanga manene ma kũtw'ĩĩkany'a kĩw'ũ ma kũmina thĩna wa kĩw'ũ ĩlembetanĩ yĩĩ ya Ũkambanĩ. Tafadhali, ala onthe me silikalĩnĩ, kwondũ wa democracy, ala me silikalĩnĩ onthe makwatane matw'ĩke kĩndũ kĩmwe, ala onthe me support silikalĩ makwatane matw'ĩke one unit. Wĩsa ĩthĩa, another nĩ Makueni twĩ na unit ilĩ. Na iko thĩna, that is what is democracy is all about. Tũyĩanĩa mbisũnĩ ĩmwe. Amwe matw'ĩke ma silikalĩ, tũmanyae Kawaya nĩ ũtongosete na andũ ala maitũ onthe twĩ vu tũkwete silikalĩ kw'oko. Na ĩndĩ mũitheea mũke kũu mwekekala Nairobi. Mũke mũte sera sya president na program sya president kũu mashinani. Otherwise, mwĩkala kuku. Na Jessica nĩmamũsyaĩtye nesa vyũ, makatendea mathiko na ikundi sya iveti na nini, na 2027 mwĩũka Wiper ĩngĩ ĩsinde. Nĩ kusema kweli? Na wĩthĩa president nda makosa ĩ, we youth yake nĩyo ĩtaũka kũu ĩkata program syake, nĩmũkũlya kwa heshima. Theethai mũte program sya president, na mũimũete kũu nĩ kana ona ithyĩ tũtetheke. Mathiko ala matwaĩwe ũtũinĩ wa Nzeveni, wodinĩ ya Ĩvengoni, Nzambanĩ, Kibwezi nĩ kauntinĩ ya Makueni. Mei ma David Malile, ĩthe wa ũla ũnokitĩa kĩvĩla kya ũmbunge wa Kibwezi East kauntinĩ ĩĩ ya Makueni, Willy Kioko Malile. Vala ũngĩ mavikwa nĩ ũla waĩ ngavana wa mbee wa kaunti ya Makueni, Professor Kivutha Kibwana, na ma MCA ma ward syonthe sya Kibwezi kya umĩlonĩ wa sua. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Ĩvengoni, Nzambanĩ, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Tũisonga na mbee, twĩkunĩkĩla maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ, na ĩndĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Yatta na ũla nĩ Robert Basil nĩwamwenda President William Ruto kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle ĩla yambatĩte na kũvinyĩĩa ene nthĩ kwa ũkwati mũnini na kũtuma ona kĩsomo kĩemela kumana na ndĩvi ya kĩsomo kwĩthĩwa yĩendee na kwambata. Basil nĩwamwenda President kũkunĩkĩla mawendekethyo ma mũtalatala mweũ wa ndĩvi sya kĩsomo kya university na kũtũnga vala inatwaa. O ĩngĩ nĩwamwenda President kũĩkĩĩthya ũthũkũmi mwĩananu isionĩ syonthe sya nthĩ ya Kenya. Aneena ndeto ithi kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya harambee ya kwaka kanisa wa Inyanzanĩ Catholic Church ũla wĩ ngalĩkonĩ ya Ndalani nthĩnĩ wa sub-county ya Yatta. Livoti yake Ben Musau. Mbee wa kĩlio mbunge kya Yatta Robert Basil Aineena kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya harambee ya kwaka kanisa wa Inyanzani Catholic Church na ũla wĩ Ndalanĩ Yatta, nĩwamwenda President William Ruto kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle na ĩla yambatĩte na kũvinyĩĩa mwene nthĩ wa kawaida na kũtuma ona kĩsomo kĩemela kumana na ndĩvi sya kĩsomo kwambata, vala wamwenda President kũkunĩkĩla wendekethyo wa mũtalatala mweũ wa ndĩvi sya kĩsomo kya yunivasĩtĩ na kũitũnga vala inatũa. Kũlya serikali yitũ yĩthwe na tei kwa mũndũ wa kawaida, matheesye ngalama ya syĩndũ na kĩsomo kya secondary. Nĩona maseũvisye proposal ya ongela school fees. Twĩmea tafadhali school fees ĩtũngwe vala ĩnatũa. School fees yeke kwongelwa, andũ maina kĩndũ. Ũmũnthĩ twĩthika andũ kĩla ĩvinda na kũyĩla kua. Na vasongwa na nzĩa ĩsu, mwana wa ngya ndakasoma. Ti sawasawa? Kwoou twĩmea tafadhali, ĩthwai mwĩ na tei wa mũndũ. Ona Biblia yĩtwĩa twendane. The greatest commandment is love. Twĩthwe na tei wa mũndũ. Na mũsumbĩ witũ twĩkwĩa kwa ndaĩa, tafadhali ĩthwai na tei wa mũndũ. Elewa, maisha nĩmeetie, kĩsomo kya university tũnga vala kĩnatũa. Ũmũnthĩ syana sya ngya university nĩemie. Tafadhali tũnga kĩsomo vala kĩnatũa. Sasa hivi HELB inapeanwa selectively. Mtoto wa maskini sasa hizi kuendelea na masomo ni Mungu tu. Tunakuambia Bwana Rais, try to be humane. Kindly reverse the new funding structure for higher learning back to the previous HELB system, ambao kila mtu alikuwa anapata nini? Loan ya chuo kikuu. Sasa O ĩngĩ, Basil nĩwamwenda President kũĩkĩĩthya ũthũkũmi mwĩananu nthĩnĩ wa isio syonthe sya nthĩ ya Kenya. Na ĩndĩ kya mwiso, tũikwĩa isio syonthe sya Kenya nĩ syaku. Tethwa nĩ lami, ĩkĩa isio syonthe sya Kenya, tũteũsisya isio imwe na ingĩ tũikĩla. Twendete ĩmwe, maendeeo ma Kenya mendeka nĩ kĩla mũndũ ũndũ twĩvaa koti. Hivyo, nchi yote, Wakamba, watu wote wa nchi, tunahitaji usawa kwa mambo ya utendaji wa kazi. O kavindanĩ kau, ũla waĩ mũmbunge wa tene wa kĩlio mbunge kya Yatta, Charles Kilonzo, nĩwamendaa mbunge kũendeea na kũtethya wĩa woo wa kũsyaĩĩsya ũthũkũmi wa mĩvĩa kĩvathũkany'o silikalĩnĩ, o vamwe na kũlũnga silikalĩ. The key role of a member of parliament is not to defend government. Ile kazi ya kudefend government ni ya waziri. Kazi ya MP is to defend the people. Usipige serikali, but fight for your people, hata kama uko ndani ya serikali. Ala angĩ mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Embakasi, Babu Owino, Dickson Maungu wa kĩlio mbunge kya Luanda, Chege Njuguna wa kĩlio mbunge kya Kandara, o vamwe na Edwin Mugo wa kĩlio mbunge kya Mathioya, katĩ wa atongoi angĩ aingĩ. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ĩndĩ livoti ĩsu ĩtũtwaa kũya ngalĩkonĩ sya Mombasa, vala Karisa Nzaina, ũla nĩ mũtai wa maũndũ ma kĩũteti ovisinĩ wa Mũsumbĩ William Ruto, nĩwamakũlya ene nthĩ kauntinĩ sya kĩsũanĩ kũkwatana mbau na silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩ kana kũkwata maendeeo. Nzai nĩwaweta kana Mũsumbĩ William Ruto nĩwĩyovete kavyũ kũlĩ kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwathũkũmwa ũndũ ũvaĩlĩte, kũu aikathĩĩa vanene mũvango wa silikalĩ wa kũolanga ngalama ya ndambũka kuma mbanjetinĩ kwa kĩmanzi kya silingi bilioni 11. Livoti yake Angelina Mose. Na Karisa Nzaina, ũla nĩ mũtai wa maũndũ ma kĩũteti ovisinĩ wa President, nĩwaweta kana ĩtambya ya President William Ruto ya kũolanga ngalama ya ilovia ila itũmĩkaa kũtwaĩsya ndambũka kĩvathũkany'o selikalĩnĩ nĩ wonany'o wa kana selikalĩ yake nĩnengete mavata ma ene nthĩ ĩvuso ya mbee. Unajua, tumeelewa kwa sasa uchumi hali ilivyo, ndio sababu rais jana alipunguza bajeti yake kubwa sana ya usafiri ili kuona kwamba mambo haya, zile pesa ambazo tumepunguza pale juu zinaweza kumsaidia mwananchi, zinaweza kutusaidia kuimplement zile project ndogo ndogo ambazo tuko nazo tunataka kuzifanya ili watu wetu uchumi waweze kwenda kuupata. Uchumi tunajua, tunajaribu kwa sababu tunashukuru kwamba kwa sasa Mungu anatupa mvua. na tunajitayarisha, either El Nino ije ama isije, wakulima wako shambani na unaona ukulima mkubwa unaendelea. Hivyo ni kumaanisha kwamba hiyo pesa imenyimwa mahali fulani, inafunguliwa mahali fulani ambapo mwananchi wa kawaida anaweza kusaidika. Mũtongoi ũũ nĩwamakũlya ene nthĩ kauntinĩ sya kĩsũanĩ kũkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩ kana mavikĩe kũkwata maendeeo. Langu litakuwa moja, nyinyi watu wa Jomvu, nawaomba tu, hii serikali wakati inaundwa, na nyinyi ningetaka mkuwe hapo karibu. Serikali ina mambo mengi ambayo yametengenezwa, lakini sasa kwa sababu watu wengine kazi yao ni kutupa maneno, maneno tu, kutupa maneno tu. Mimi nauliza maafisa wote wa serikali, wale ambao wanafanya kazi, wamepata nafasi ya kuajiriwa na serikali, wafanye. Wale ambao ni machiefs, wapeane vitambulisho, wasaidie wananchi, tutakuwa sawasawa. Nĩwenda ndongoi sya kĩũteti ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ kũkwatĩanĩa nĩ kana mavikĩe kũmũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Viongozi vile wameanza kushirikiana, maendeleo itakuwa rahisi kupatikana. Haijalishi imekuwa kutoka mrengo gani, umetoka upande gani, umetoka upande gani. Wale viongozi ambao walikubaliana na wakakuja pamoja na kushirikiana, ni kumaanisha kuna mpango ambao tunataka. Hivyo basi, Rais, tunakuunga mkono kama wakaaji wa pwani, na tungependa kuona kwamba maendeleo haya yote ambayo umeshayapanga na umetupanga. Jana ukiwa pale Taita uliweza kuhakikisha kwamba mpango huu wa madini na mpango huu wa kuleta uchumi samawati, na ukatupatia pia waziri. Ni jukumu letu kubwa sisi kukuunga mkono na kushirikiana kuona kwamba yameweza kufaidi kila mkaaji. Project zote zile ambazo zilikuwa zinachelewa chelewa ama zilicheleweshwa wakati ule, tunaamini kabisa Rais saa hii uko na mpango mzuri ambao unaendelea. Hata wale viongozi ambao walikuwa wako ile mipango ambao uko nayo kuhusu mambo ya Dongo Kundu, ndio sababu unakuja karibuni kuja kuhakikisha kwamba miradi yote ambayo tulikuwa tunapanga inaharakishwa, inasababishwa, inafanywa, vijana waweze kupata kazi. Vijana hawa wa Jomvu watajituma, vijana hawa wa Mombasa watajituma. Ile kazi yako ya digital ambayo umesema, watajitafutia. Hawa wanajua kazi ni kazi. Wakati ukitengeneza mambo ya housing, wako tayari, na mpango wa housing unataka kufanya mkubwa. Hivyo naona hakuna kijana atabaki huku mtaani, wote watakuwa kazini na wataweza kuoa na tutaweza kuongezeka. Mũtongoi ũũ aneenea kyathĩnĩ kĩla e mũeni wa ndaĩa sukulunĩ wa Simba Learning Centre, ngalĩko sya Jomvu, kavindanĩ ka kwĩkĩwa ngovia kwĩ amanyĩw'a ma grade 1. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ livoti ĩsu yĩtũtwaa kũya kauntinĩ ya Kitui, vala kyama kya kũtetea mavata ma alimũ ma ECDE va nthĩ ya Kenya kya KUNOPET, kana Kenya Union of Pre-Primary Education Teachers, nĩkyaweta kana kĩthĩwa kĩithi kotinĩ kũtetea alimũ ma ECDE kuma Kitui na ala manolilwe mĩsaala yoo nĩ nzama ya ũandĩkani ya Kitui kya vinya na vate na itumi nzeo. Aineena na Mũtongoi TV, mwene kĩvĩla wa kyama kĩu va nthĩ ya Kenya, Lawrence Otunga, na ũla weethĩwa na ũmbano na alimũ ma Kitui, nĩwaweta alimũ ma ECD kauntinĩ ya Kitui nĩmaendee na kũvinyĩĩkĩka vanene kwa kũĩvwa naĩ nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui, vamwe na kwĩthĩwa na mawĩthyũlũlũko mate maseo ma kũthũkũmĩa. Livoti yũmbanĩtw'e nĩ Onesmus Kyalo. Wanatusaidia kufanikisha huu. Ũtongoi wa kyama kya kũtetea mavata ma alimũ wa ECD va nthĩ ya Kenya kwĩ ũmũnthĩ nĩwatambũka kauntinĩ ya Kitui na kwĩthĩa na ũmbano na alimũ ma ECD kuma sub-kauntinĩ syonthe sya kaunti ya Kitui, vala weethukĩĩsya kĩo kya alimũ na ala maandĩkĩtwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui na ala meelesye ĩtina wa kũandĩkwa ta manolilwe mũsaala nĩ nzama ya ũandĩkani silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui vate na itumi nzeo na ila matanaelewa. Na yu nzama ĩno ya kũtetea alimũ aya nĩyaweta nĩkũthi kotinĩ no kana nzama ĩno ya ũandĩkani silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui ĩnengane itumi sya kwosa matambya asu na kũmathingĩlĩla kya vinya kũla kwĩ alimũ na ala maendee na kũnyamaa maithũkũma silikalĩ ya kaunti ya Kitui. Walimu wa chekechea wa Kitui wanapitia changamoto mingi sana. Kwanza, kuna mshahara kukatwa kwa ulazima. Mwalimu amepewa barua ya kuonyesha kwamba ameajiriwa kwa mshahara ya juu, alafu baada ya siku chache anaitwa, ananyang'anywa barua, anapewa ingine yenye mshahara ya chini. Hiyo kama chama cha walimu wa chekechea KUNOPET tumekataa, na tuko tayari kuenda kotini kuwakilisha hao walimu wa Kitui ili wapate haki yao. Lawrence Otunga, na ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa union ĩno ya alimũ aya, nĩwaweta kana vena mĩtalatala ĩla silikalĩ yaĩle kwosa ethĩwa nĩ kũola alimũ mũsaala, ĩndĩ ti kũtũmĩa kĩthũi ũndũ ya Kitui ĩneekie kũola mũsaala wa alimũ aya. Tunataka tufuate sheria ili walimu wa chekechea wa Kitui County wapate haki yao. The law does not allow an employer to impose a salary reduction on an employee without consultation, without discussion. Kabla mshahara kukatwa, lazima mwajiri aite mfanyikazi, wakae chini, wazungumze, waelewane. Sio tu kuita mfanyikazi siku moja tu, unamwambia kuanzia leo mshahara yako imekatwa kwa shilingi 10,000. Na hakuna kuongea, unaambiwa ukikataa uache kazi. Tena unaambiwa ni mbuzi ya bure. People surrounding the governor, we want to believe that these people are great enemies of teachers. Yes. They don't want teachers to get their share. Yes. They don't want. They just say, "Hao ni walimu wa ECD. Wapewe tu shilingi, pesa tu kidogo. Pesa tu, iwe tu kama mbuzi ya bure." Hapana, we want fair labor practices. Alimũ aa na ala mombana na ũũngamĩi wa union ĩno ya KUNOPET nĩmaweta kana methĩĩtwe maithũkũma silikalĩ, ĩndĩ ĩvio yĩthĩĩtwe ĩvathĩtye ĩtina wa kwĩthĩa mosete maloni na kũolwa mũsaala matakwatĩanĩte, na yu ũthũkũmi wa mwalimũ wa ECD Kitui ũendee kwĩthĩa ne kĩvalũa kyũmũ. Kĩo kitũ kũla kwĩ union nĩ ĩtũtetee kũla kwĩ serikali wa County Government of Kitui, tũtũngĩĩswe mbesa ila twatililwe ta alimũ, nũndũ nĩsya affectie maisha maitũ ta andũ na family sitũ. No mĩtũkĩ kũnethie mathĩna ĩtina wa alimũ kũnwa valũa sya permanent and pensionable, masyoka ĩngĩ meetwa valũa isu syoswa na manewa ĩngĩ matilĩtwe mĩsaala. Yo kĩo kitũ, kĩo kĩu wĩsa ĩthĩa itwakũlya county ĩkenda nayo ĩthĩe nĩkũsisya ũndũ ũsu, nũndũ ta alimũ twĩnĩwe twendeesw'a nũndũ tũtatavĩtw'e mbee, twĩiwe tũke tũnengane valũa na tũsyoka ĩngĩ tũnewe valũa ila ambapo nitilĩte mĩsaala. Alimũ aya ma ECD nĩmatavya kyama kya kũtetea mavata moo kana methĩĩtwe maivathũlwa mũno vamwe na kwoswa ta mataĩlĩte, na nĩkyo kĩtumi mũsaala woo ũnolilwe kya vinya mateũkũlw'a vala menda kyama kĩĩ kĩmatetee no kana mũsaala woo ũtũngĩwe. Nĩtosiwe ta andũ ma nthĩ mũno. Nĩkwĩthĩa ĩla kĩũnda kĩĩ kĩneekĩkĩte kya mũsaala, nĩtaĩle kwĩthĩa toombie kwoswa, teetiwe vandũ, kana teetiwe kũya maovisinĩ. Mũndũ akonsoltiwa akũlw'a ĩ, nĩmũkwona vailyo na vailyo, namba katĩko. Takĩtie, yaani mũsaala wakĩtie ũtilwa yĩmwe, ta ve matharau me kyaũ, matharau me. O na wĩ o vo, alimũ aa nĩmaweta ũthũkũmi woo ndwĩthĩĩtwe wa kwaĩla kumana na kĩla maweta nĩ kũkosa ũthyũũthyo wa silikalĩ na kũmathangaasya kwa kĩla maweta amwe moo methĩĩtwe mateũkwata ĩĩvi kumana na loans ila methĩĩtwe nasyo, kĩndũ kĩla kĩendee na ũtambaĩkya ũthũkũmi woo. Nĩtũtilĩtwe mĩsaala, ve mwalimũ wa diploma no kwĩthĩwa ũso zero, na mavalũa ove no akwĩwa ndo qualify, no kwĩsa kwĩthĩa na TSC number. Nĩũkwĩthĩa kĩndũ kĩĩ kĩna mathĩna. Ve alimũ maitũ mena 58 years, meiwe menũke, myaka 60 ĩtanavika. Na kwĩsa kwĩthĩa kĩndũ kĩĩ kĩna mathĩna. Na twĩw'a twĩ affected. Na ĩno tũkie kũno, tũkũlye ngavana witũ nũndũ tũmwendete, na tũmũsakũa tũnaĩ na full trust. Kana nata? Tiw'o? Nĩtũnamwendete, na nĩtũendeea na kũmwenda, nũndũ twĩsĩ kana nũũtũshughulikia. Kĩngĩ tũmũkũlya atũnenge kĩndũ kĩtawa support grant, ila watũnengaa sya kũtũetee material, feeding program, ti ũsũ? No. Ndilivota Vilingwa Mũvo, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ene ũsesya livoti ĩsu yake Onesmus Kyalo kuma kũya kauntinĩ ya Kitui nĩyo yakwĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Kalivũ ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ĩvindanĩ yĩĩ kwĩna maũmũ ma kĩmĩkalĩle, yu ikundi ya Caring Hearts and Hands Hope of Hope ungu wa Ndakĩtalĩ Vincent Kĩtukũ nĩyanengane lĩu wa ũtethyo kwĩ ene nthĩ mbee wa 1000 kuma Kangundo, kauntinĩ ya Masakũ. Lĩu ũũ wanyaĩĩkĩw'a ene nthĩ ma ũkwati mũnini ala makũlya makundi angĩ vamwe na silikalĩ kũmantha nzĩa sya kũtetheesya ene nthĩ kũkitana na ngalama ya mĩkalĩle. Nake ũla ũnaĩ MCA wa Kangundo ya Katĩ, Moses Mĩtaa, aimenda ene nthĩ maeke ũthoosya ngetha yoo, na ĩngĩ kwĩkĩĩa kwĩthĩwa maimĩsũvĩa no kana ĩmatetheesye maũndũ mavikĩa kwĩthĩwa maalyũka. Livoti yake Boni Mũtĩsya. Mũno na nzaa na ũkwati kũendeea na ũvinyĩĩa ene nthĩ, na mũno mũno ĩvindanĩ kwĩna maũmũ ma kĩmĩkalĩle. Ũyũ wanyaĩĩkĩe ũtalo wa ene nthĩ ĩũlũ wa 1000 kuma kĩvalo kya Kangundo kana isio ila syĩthyũlũlũkĩte Kangundo ya Katĩ. Ĩ na nĩtũnoonie kwĩ o na nzaa, na tweethĩa no tũnengane mbemba, nũndũ kĩla mũndũ ĩvuti o ĩthei. Ĩvinda yĩ na yu vu mbee no tũnambĩte ũnengane imwe, na twasya nengĩ twongele, nũndũ nzaa ndĩthelaa. Tĩtagetete Kangundo location yonthe, andũ ta 1000. Kũu nĩmo tũũnengae lĩu vaa ũmũnthĩ. No matonya ũvĩtũka, nũndũ kwĩ o ala mokaa mate athokye makoka kũathya, na asu ma kũathya ti o meũkwata o kaindo. Lakini target yitũ yĩ ya 1000 people, and I think we have more than that. Kĩvathũkany'o ala matongoesya kũnengane lĩu ũyũ maweta kana moosie ene nthĩ kuma mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati. Atumĩa ma kivũ vamwe na atongoi isionĩ sya ndũanĩ kũmbany'a ene nthĩ aya kũĩkĩĩthya kana nĩvethĩwa na ũtheu na ũlũngalu kũnengane ũlĩu. Mavw'aa ta me na mathĩna mũnango, na ithyĩ nũndũ tũimesĩ, tũnatũmĩie ma chief na ma assistant chief nĩ kana matũnenge list ya andũ ala meona isionĩ syoo me alemee mũnango, nomo tũũtetheeasya yuyu. Ĩ na ĩndĩ namo manatũmĩa asili moo kana o ala andũ ma kĩsuka nĩ kana mamaandĩkĩe. Ĩseso ya ũmũnthĩ, andũ ĩũlũ wa 1000 nĩmavikĩĩa ũkwata o lĩu. Nĩwaanwa kwĩanana na ũndũ andũ mokie, na nengĩ kĩla kya mũyo nĩ kwĩthĩwa andũ no makwata kĩndũ, vai mũndũ ũnenũka moko mathei. Ona MCA wa Kangundo ya Katĩ, Moses Mĩtai, makũlya ene nthĩ kũeka ũthoosya lĩu ĩla mamina ũketha, kũtũmĩa nzĩa sya matukũ aya kũũsũvĩa, no kana maũtũmĩe ĩvindanĩ ĩla kũte na lĩu. O ta ũu ĩkũlya ĩngĩ atongoi namo kũnenga ene nthĩ maũtao ĩũlũ wa nzĩa sya nĩma sya matukũ aya ila matonya ongela ngetha yoo. Nũndũ nĩtũkethaa, lakini ĩvinda ĩtina wa ĩvinda ĩnini, ũyĩthĩa andũ maitũ mayĩĩa mai na lĩu, na ĩmanakethete. Nĩmakũlya masũvĩe lĩu mavinda ma mbua Ngai nĩwe ũtũnengae. Na nũndũ amina ũtũnenga mbua kwa ĩvinda, tũyĩsĩ ĩla ĩngĩ yĩkaumĩla ĩndĩĩ. No ũseo lĩu ũla twaketha, etha no kũta tũkaesa ũta twamanya ki ve ngetha ĩngĩ yũkĩte. Matukũ aa kwĩ na makunia ma kwia lĩu ala ma kĩsasa, ũkethĩa weekĩa lĩu ũsu ĩkunianĩ, ngulu kana nganga iyĩũlika, nũndũ nasyo isu syalika isyanangaa ũsyao ũla twĩ naw'o. Kwoou nĩmakũlya kwa ndaĩa syonthe mai makavikĩĩe kũtũmĩa nzĩa sya kĩsasa kwia lĩu. Mbua nĩtũnathĩtwe mbua, tũkewa mbua nĩkwĩthwa yĩ mbingĩ, lakini kũlingana na ũndũ tũkwona, nĩtwona ti ta ũthũkĩte, ĩndĩ kũlingana na ũndũ tũneĩtwe. Kĩla kĩvo, nĩ andũ maitũ nĩtũmatavĩtye mekĩe bidii, mekĩe bidii mavande, kwĩ mbua, kũte mbua, ũvange Ngai akeka ata, ũvange Ngai akatethya. Kĩla kĩngĩ, nĩtwafurahia mũno kũnewa ũtethyo twanewa nĩ Vincent Kĩtukũ. Angĩ amwe ma ene nthĩ maikũlya maũtethyo ta aya mongelelwe isionĩ sya ndũanĩ, kũla ene nthĩ maendee na ũvinyĩka, kũte na lĩu na kwĩthĩtwe na maũmũ maingĩ mevo ma kĩũkwati kana ngalama ya kĩmĩkalĩle. Nĩtwatũngĩa Vincent Kĩtukũ mũvea mũno nũndũ wa kũtũtethya na msaada wa mbemba, nũndũ maisha ala twĩ namo kũu Kenya nĩ maito mũno. Kwoou nĩtwatana mũno ĩla watũtethya tũkauĩa esũkũũe maitũ na syana sitũ. Kwoou Ngai aendee na ũmũathima. Nĩkwĩthwa Ũkamba kwĩ na nzaa, na nĩikũlya ethĩwa vatonyeka kũkoneka o kĩndũ kĩngĩ no twongelwe. Ketha ve mũndũ ũngĩ wĩ na tei, wĩ na ũkwati na Ngai ũmũathimĩte, no eyumĩlye akoka akatethya andũ Ũkamba nĩkwĩthwa kwĩ na nzaa. Kũlya serikali, nayo yasyoka twongelanga. O ĩndĩ Vincent Kĩtukũ weeka, wĩsĩthye at least watu andũ no meka ata, andũ nao no makwata ũtethyo o ta ũyũ, na maũtethyo angĩ o makatũete angĩ o na ala tũtesĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũsonga na mbee nĩ kana namo andũ thanthatũ nĩmatiwa nĩ thayũ woo kũya ngalĩkonĩ sya Kashani sub-kauntinĩ ya Kĩsaũnĩ, ĩtina wa kũombokewa nĩ kware. Silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩyavinga kware ya Pekeche, na ĩla kĩko kĩĩ kĩkĩkie. O na ũu wĩ o vo, silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩyaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ene nthĩ ala methĩwa me ngũnũ ĩvindanĩ ĩla methĩwa maitwaĩĩsya syĩko sya wĩnzi wa ithima kana ndovoi, vala yenda ene nthĩ maĩkĩĩthye kana mena mavalũa ala maĩlĩte kavindanĩ kala methĩwa maitwaĩĩsya wĩnzi kauntinĩ ĩĩ. Livoti yake Angelina Muse. Kĩko kĩĩ kyakĩtĩka mwendonĩ wa saa 8 sya mũthenya, vala andũ vakuvĩ thanthatũ makwĩsilĩlwa ta matiwa nĩ thayũ ĩtina wa kwomokewa na kũvw'ĩkwa nĩ mũthanga kavindanĩ kala makwĩnzaa kwale ngalĩko sya Kashani. Njia peke yake ni kuhakikisha kwa lori zozote zisiweze ku-access maeneo haya, sababu hata ukaweza kuweka ban, utaweka maaskari wangapi? Tayari leo asubuhi, haya mambo yamefanyika saa 8, leo asubuhi kumekuwa na kikao na wenyeji kuwaelezea ya kuwa hizi timbo ni hatari. Leo asubuhi. Lakini kuna watu ambao kwamba wenye kuwafanya binadamu wapate, na hawa matajiri ambao kwamba wao wanaona ya kuwa kurisk maisha ya watu, kwa sababu timbo za huku itakuwa ni rahisi kuliko kwenda kuchukua mchanga katika maeneo mengine. Hivi sasa hivi barabara na kuna ujenzi mwingi unaendelea katika Mombasa. Ndio sababu ya kuwa kuna demand ya vifusi na mchanga huu wote. No kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, vala vaĩ na kĩkalo kĩ mwanya na maovisaa ma kaunti na mũvĩa wa NEMA na ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kũkanw'a kũatĩanĩa na kĩsio kĩĩ kya Kwale kwĩthĩwa kĩ mũisyo kwĩ mathayũ ma ene nthĩ. Nayafanya haya kwa sababu nawapenda. Pale nimepita pale, mama mmoja ananiambia kwa mtoto wake pia karibu alikuwa kwa aanguke. Na kweli ni maisha, lakini kuna timbo zile zenye kufaa na timbo ambayo kwamba haifai. Hakuna mambo ambayo kwamba tutaulizana ati mambo ya nini. Na narejelea tena, nayafanya haya kwa sababu nawapenda. Kama siwapendi, ni rahisi mimi kutoa amri sasa hivi kusema ya kuwa tufunge macho. Lakini kitu ambacho kwamba kimepimwa kisayansi ya kuwa hapa ni hatari, mushaelezewa. Hata mbele ya Mungu, nyinyi pia watoto wenu kesho watakuja kuwauliza. Yu silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩyaumya mwamũlo wa kĩsio kĩĩ kũvingwa kwĩtana mathayũ ma ene nthĩ. Langu mimi ni kusisitiza kuwa tuta enforce directive ya Mheshimiwa Governor ambayo imefunga hizi timbo mara moja. Zilikuwa zimeshafungwa, lakini sasa ametoa tena hiyo order. Sisi tuta enforce, tutahakikisha yeyote atakayevunja hiyo onyo ama directive atachukuliwa hatua za kisheria. O na wĩ o vo, ene nthĩ nĩmendeka mavikĩe kwĩthĩwa me metho nĩ kana kũkitana na mbanga sya mũthemba ũũ. Hapa tena tunaarifiwa leo kuwa kuna watu zaidi ya sita au sita wamefinikwa, na sisi kama county tunafanya kila jitihada kuhakikisha kuwa tumewa recover either alive ama injured ama in whatever condition, because as you can see, the situation is very tense and we have the expertise, tuko na expertise ya wale workers wenye wako hapa iko kwa hali ya juu, na tuko na hakika kuwa tutaweza kutamatisha hii kazi kwa muda mfupi unaowezekana. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nayo ngwatanĩo ya atandĩthya ma kũtũlũlya syĩndũ mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩyendee kũleana na maũvoo ala mananenganiwe nĩ atongoi ma soko wa mĩtumba na ũla wa marikiti mũsyĩnĩ wa Masakũ kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ wa kana vena myanya mĩanĩu ĩvathĩwe atandĩthya aa ma kũtũlũlya syĩndũ sokonĩ ũsu, na ala manenganiwe mbee, kana ala manenganĩtwe, methĩĩtwe maithooesya syĩndũ syoo mbee ũtee wa malelũ ma mũsyĩ wa Masakũ, kũla manavikĩĩa kwĩthĩwa maivangĩthya syĩndũ syoo. Na ĩndĩ yu atandĩthya aa nĩmaendee kũthĩnĩa kũla mekwĩthĩwa maithooesya syĩndũ syoo kwa ĩlungu ya mbee wa mwai ũmwe, vala yu meũkũlya silikalĩ ĩkĩe walany'o wĩ mwanya na kũmanenga masaa ma kũvikĩa kwĩthĩwa maithũkũma. Livoti yake Daniel Mwongela. Atandĩthya aa meelesya kana kwa ĩlungu ya mbee wa mwai ũmwe methĩĩtwe maithĩna mũno, nũndũ ona ĩtina wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kumya mwamũlo wa atandĩthya ala mavangaa syĩndũ ndee wa lelũ na ala maũsulũlya syĩndũ mavetwe, mayaaĩsa kwonw'a kũndũ kwa ũteea na myanya ĩla moonetw'e nthĩnĩ wa soko ndĩ mbĩanu kwa andũ onthe. Nĩmakenganie, na Simon Kĩtheka nĩwe ũmwe wakenganie na kanyw'a wake. Twĩ White House, vala ve Wavinya. Amwĩa, ivanda sokonĩ, vena ivanda 400. Isu nĩ kwondũ wa andũ ala matesaa iatũ na ngũa, na ĩndĩ ala angĩ ma sokonĩ. Vaa sokonĩ kwa mĩtumba, aisye vena ivanda 400. Ũndũ anenganae, ĩngĩ wayasya kana ti mbee wa Wavinya, ve ivanda kuma 200 nginya 400. Lakini ĩla twaendie vu sokonĩ, tweethĩie ivanda 36. Na ivanda isu 36, ene ũnĩ ũsu meeyumĩlya. Na tĩyakwata ivanda ingĩ, eka isu. Na isu ene meeyumĩlisye, wethĩa ivanda ila syatiwa site na ene, sivika 10. Na yu tĩsenga nginya o na ũmũnthĩ, tĩketie kwĩwa ta anengiwe ivanda, na twatiie ivanda. No vaneenwa o ũla wĩw'o, na nĩneena ta nĩ pastor, na ta ngũkĩa Ngai. Yu vakethwa na ũkweli, ithyĩ hawkers kwani, koti andũ ma kĩthekanĩ, vakethwa na ũkweli tĩkekalaa nthĩ tũkajadiliana ũndũ hawkers nũndũ nĩmanzukumĩte ta nĩ chairman woo, ũndũ matonya ũtetheka. Tũkekalaa nthĩ tũkatetheanĩsya nũndũ kĩla tũkwenda mũno nĩ masaa. Masaa ma kuma saa 11 nginya wĩoo. Ala meũcomplain measya, andũ ma sokonĩ kwa mĩtumba, andũ ma retail, andũ ma wholesale, measya kana ta mavenie customer. Na ũsu ti w'o nũndũ saa 11 kũsyoka ũu nginya wĩoo, methaa mavingie wĩa. Yu ithyĩ tĩmasiĩĩa ata? Ĩsu ti excuse enough. Manengane excuse enough itonya kwĩthukĩĩsw'a nĩ kĩla mũndũ na ĩkaeleka. Ĩsu ti excuse kwitũ. Yu maikũlya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsya ĩngĩ mwamũlo ũsu kana kũmavanthĩa vandũ va ũteea, nũndũ aingĩ moo nĩmaendee na ũkũnĩka mũno syana syoo kwĩthĩwa wĩ mũisyonĩ wa kũũngamya masomo, o ũndũ ũmwe na kũendeea na ũvinyĩĩwa nĩ mĩkovo. Yu ithyĩ tĩtesaa, nĩ ve ala ma mũtumba, ve ma ngũa, ve ma iatũ, ve angĩ matesaa o mboka, syĩndũ sya kadhalika, syĩndũ, na ĩndĩ yu ithyĩ tumaalaa ũthĩa wĩoo, tendaa kũvanga ũthĩa wĩoo kuma 5, nũndũ soko yĩthaa ĩvungiwe, oou now'o tĩũkũlasya. Ĩtakwĩw'e vaa soko ateo atĩ ikwenda kwonekana. Na wooneka vu syĩndũ syaku syoswa na ndũinewa ĩngĩ na ndũkaikwata ĩngĩ. Ĩĩ, na twĩna mavata, twĩna maloans, twĩna syĩndũ mbingĩ twĩenda kwĩka, twĩna syana sitũũsomethya. Na no sienda fees, na nĩsienda lĩu, na kĩla mũndũ wĩsĩ economy ũndũ thĩilyĩ, nĩwĩsĩ ũndũ uchumi ũmĩte. Thĩna ũũ yu nĩwalika mweinĩ wa kelĩ, vala atandĩthya aa maũsulũlya syĩndũ methĩĩtwe maikũlya mavathĩwe masaa ma ũthoosya syĩndũ syoo, ĩndĩ kĩĩo kyoo kwoneka kĩte kwĩthukĩĩw'a, aingĩ moo maendee kwasya malĩ yoo kwa maovisaa ma kanzũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Kumana na kwongeleka kwa mowau ma syana, na mũno mũno ala maumanaw'a na kĩw'ũ kĩna kĩko kana mĩĩle mĩthũku isionĩ sya Kangundo, yu silikalĩ ya kaunti ya Masaku yĩ ngwatanĩo na mũvĩa wa ũiiti nĩyambĩĩa maũvundĩsyo ma mĩĩle ya syana sya ũkũũ mũnini, o ũndũ ũmwe na kũnengane ndawa kwĩ syana isu ĩvindanĩ yĩĩ syĩ mĩsyĩnĩ. Ovisa mũnene mũvĩanĩ wa ũtheu na ũima wa mwĩĩ isionĩ sya Kangundo na ũla nĩ Caro Musya nĩwaelesya kana ve na syĩko mbingĩ sya syana sya ũkũũ mũnini kũvikw'a sivitalĩnĩ wa Kangundo syĩ na mowau ma mĩĩle kyumwanĩ kyũkĩte. Nĩmekwĩthĩwa na ĩseso ya kũtambũka ndũanĩ kũsomethya ene nthĩ na kũnengane ndawa kwĩ syana isu. Na Alima ndiye alikuwa chair wa hiyo committee. Where is Alima? Nũndũ exercise ĩsu nĩkwambĩĩa Monday na Tuesday, na ĩyambĩĩa nĩtwĩkwĩw'a tũinenga syana vitamin A na deworming. Syana syonthe ila syĩ na ũkũũ wa myaka 5 kũtheea nginya myei 6 nĩmo twĩw'a tũinenga vitamin A na tũima supplement na deworming. Kwoou syana isu syonthe kĩsionĩ kitũ kya Kangundo sub-county nĩyo twĩkwĩw'a tũendee na kũmanenga ndawa isu. Na andũ aingĩ nĩmakũlasya nĩkĩ ĩseso ta yĩĩ yĩtindaa yĩisyokeleelwa. Tũsyokeleelaa nũndũ nĩtwĩsĩ kana mĩnyoo nĩ kĩndũ kĩkwataa andũ throughout. Syana nĩsyĩsaa o na mĩthanga. Angĩ mayasya me na issues na mavu moo, na no ũndũ andũ matadewormĩaa. Kwoou exercise ĩĩ silikalĩ yĩetae kenda new'a ve mũndũ ũtaa deworm 3 months isu tũyĩsovika 6 months, silikalĩ yaete yĩete ndawa ĩsu mana. Kwoou anengwa kaveke kau kamwe ũkamũnyunya nĩwe deworm. Kwoou twĩkũlya ene nthĩ ma Kangundo kana kĩsionĩ kĩĩ kitũ, mwona matakĩtalĩ maitũ mayũka nyũmba kwa nyũmba, mũtonye kũmavingũĩsya, matonye kũnengea syana syenyu vitamin A na deworming. Na nĩtwĩw'aa also tũitũmĩa matakĩtalĩ maitũ ma mĩsyĩnĩ ala metawa CHPs. Andũ asu nĩmekwĩw'a maitembea o mĩsyĩnĩ mainengane ndawa isu. Na nĩtwĩkwĩthĩwa na health workers o me kũu isionĩ maendee na kũsisya ĩseso ũndũ yĩendee, o namo makuĩte o ndawa isu maendee na kũnengane. Tũikwenda mũndũ o na wĩva atonye kũtiwa. New'a nĩwĩw'a na ĩkũlyo, nĩwaĩlĩte kũkũlya ndakĩtalĩ ũla ũmwonaa kana matakĩtalĩ asu maitũ ma kũu mĩsyĩnĩ. Ndũkambĩĩe kũlea kĩndũ ũtakũlĩtye, nũndũ ũtesĩ kĩndũ nĩw'o ũkũlasya ũkakwata ũĩ wa kĩndũ kĩu. Kwoou twĩkũlya ene nthĩ, mũikakĩe, ii no ila ndawa tũnenganae na andũ maikwata. Nĩ ĩseso yĩketha yĩ ya Malezi Bora campaign. Ĩvinda yĩĩ twĩthaa twĩ na Malezi Bora campaign, twĩthaa tũi target syana ila syĩ na ũkũũ wa myei 6 kũvikĩĩa myaka 5. Nĩtwĩthaa tũithi mĩsyĩ na masukulu tũinengana ndawa sya vitamin A na dewormers nĩ kana kũsianĩa syana sitũ. Tũisonga na mbee namo esilĩlw'a ana na ala mengĩte mang'oi 28 ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ mate na mavalũa metĩkĩlĩtye viasala ũsu nĩmekĩiwe mbĩnĩ sokonĩ wa Kabati kũya Kitui ya ũthũĩlonĩ wa sua nĩ maovisaa ma volisi na ndĩthya yoo ya mang'oi, na kwa oyu masiĩwe kĩsesenĩ kya volisi kya Kabati. Aineena na aandĩki ma maũvoo nza wa kĩsese kya volisi kya Kabati, minista mũvĩanĩ wa ũĩmi na indo silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui Stephen Mbaya Kimwele vamwe na maovisaa ma ikundi ya Caritas nĩmaweta kana maendee kũsyĩmana na ala meũtwaĩĩsya viasala wa nyama sya mang'oi kauntinĩ ya Kitui, vala makũlya ene nthĩ kũkũna livoti moona ene nthĩ maingĩte ndĩthya ya mang'oi masaanĩ ma ũtukũ. Tũkakomana mang'oi maingĩ vyũ, karibu 28, maumĩte ngalĩko ya Kĩsasĩ, na ĩla twakũlya ala maingĩte mang'oi, masya matwete Katuteni, twamakũlya ĩngĩ masya matwete Kabati, twamakũlya ĩngĩ masya matwete Kĩthioko. Na twamakũlya kana mena movement permit, mena movement permit, na mena no objection. Kĩla ngwenda ũtavya andũ, na nĩmwĩsĩ kana oyu nĩtwĩthĩĩtwe tũũtavya ene nthĩ kana vena ũthĩnzi wa mang'oi Matini. Nĩntavĩtye andũ monthe kwĩsĩla redionĩ na TV-nĩ na kĩla vandũ, ngamea kana kũthĩnzĩa mang'oi kĩthekanĩ kwĩ against the meat contract of 356. na kũ move, movement ya ma syĩndũ, wethe mang'oi, ng'ombe, kyo lazima wĩthwe wĩna movement permit. Vena Animal Disease Control Act, ĩla yawetete maũndũ asu monthe. Na mang'oi melo, na syĩndũ syelo kwingwa ũtukũ. Ĩthaa kuma saa 12 mbika saa 12. Kũinga ũtukũ winga ũtwete va? Kũu ithyĩ nĩ ta waziri, nĩenda ũtavya cartel ĩno ya mang'oi. Mũthi mothoa mang'oi maingĩ. Molika matĩnĩ, mong'ela, tũmasisile ũtukũ. Ũyu tũũneena ũyu nĩ saa 4:30, twendete saa 5. Na ithyĩ tũyũkoma, nũndũ nĩ waziri mũmona wa nĩ ũtukũ. Na nĩ vaa police station ya Kabati, nũndũ ala makwatwa na mang'oi nĩmavika mabũkwa, makatwawa kotinĩ Jumatatu, kana ĩthe nĩmachajiwa. Na nenda ũtavya ala, nenda ũkany'a ala mendeesya biashara ya mang'oi na makwosa mothĩnzĩa kũu matĩnĩ meke. Na ala mũkwinga mang'oi, ke nĩmũtavye, mwĩlikwa thĩnanĩ mana. Na ethĩwa ĩng'oi nĩũng'elewa kwaku kĩthekanĩ kwaku, naku ũnzĩnĩ. Nũtũtindĩa ũnene wa mang'oi kĩla ĩvinda, kĩla ĩvinda, kĩla ĩvinda. No mbika ũvoo wa kũng'elea mang'oi matĩnĩ, kũnengane nyama sya mang'oi, ũũngame. No mbika nyama ĩla nĩ kũng'elwa, kĩndũ kĩũng'elwa kyaĩle ũng'elwa katika approved, registered in slaughterhouse, ĩ inspected nĩ veterinary officers. Methĩte maithĩnzĩa mang'oi kĩthekanĩ, maitwaa kũla matwaa, na kĩndũ kĩno kĩthĩte na impact nzũku kana negative kwa community. Ĩla ambapo number one, nũkwĩsa ĩthĩla vena issues ta mang'oi kũng'ewa, community methĩte mo report kũndũ, ngalĩko kũndũ na kũndũ kana mang'oi mang'etwe. Number two, mathĩnza mang'oi, mekya, I mean, nyama sya nzĩnĩ na nyama ila ingĩ syũtiala ta maaũ na mĩtwe. Na wasya katika nzĩa ila makũtũmĩa kũsyĩkya kana kwĩ dispose, metũmĩa nzĩa ila itetĩkĩlĩkĩtwe nĩ mũvĩa wa public health. Na ĩndĩ ũsu wĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Endeea kũtanĩa ilungu ila ingĩ ũnengelelw'e vaa Mũtongoi TV, na ĩndĩ ngwendeea wĩthĩwe na kĩwĩoo kya kwaĩla. Nyie nĩtawa Mercy Kitaka, ũla wanengelea maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Tiwa nesa.